В эфире Радио России Дагестан. Ххирасса лакрал миллат. МахӀачкъалалив FM 35,5, Дербентлив 32,6, Хасавюртлив 101,9. Салам лащал, Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациял программа дачин дурну бурана Оксана Султанова. Режиссёрнал пультрал чӀябур Светлана Сейдхусейнова. Цалкута нуну бумни. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовалул Дагъусттаннал агьалийнал суаллахьхьуй жавабру дулунтӀиссар тӀайланнасса эфир дану. ХӀакьину Дагъусттаннал журналистурал пишалул байрам хъанахъисса. Печатьрал журналистал цала пишалул байрамналущал барча бунни Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовалул. Дунияллул хаварду. Утти геннайва цайминнай гьартарзану бусанну. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовалул 900 республикалул журналистал, издательтал ва полиграфиялул идарадал зузалтва ветерантал барча бунни Аьрасатнал печатьрал кьинилущал. ЦӀанасса агьалийнал тӀайланнасса информация бавнуччисса чӀумал зул даврил ва пишалул даражалул кьимат хъиннува лавайссар. ЧӀатӀи 95 буллухъшиву ва агьали харибансса информациярду. Мукунма журналистал печатьрал кьинилущал барча бунни Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлул ва Дагъусттан Республикалул парламентрал спикер Заур Аскендеровлул. Дагъусттаннал печатьрал журналистикалул тарих хъинну ярксар. ЖучӀара дуссар 100 шиннардил юбилейрду хьуна даркьусса изданиярду. Мукунма буссар жагьилсса, аммаки буккултран хъинну бусрав хьусса газетрува журналлугу. Хасну барчаллагьрал махълу чинччайбур аьраллай операция нанисса кӀан 40 зузисса жула журналистурах. Цала жанналий хӀайпхъавкуну ми буссарни хӀечӀисса кӀан 41 пишалул буржу биттур буллай. ЧӀатӀи 80 ва мукунма 900 журналистурангу цӀакьсса цӀуллушиву, харисса информациярду ва цӀуцӀусса темарду тӀийбур барча баври. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликов ивунни республикалул инсантал хъин хьуну мукьахчаннай бацӀан байсса азарханалул ялтту уккан. Микку хъин хъанай бихъайссар цакуну 250-шалтраща. Азарханалий буссар массажрал ва физкультуралул кабинетру, цала лаборатория, бассейн ва тренажёрду. Меликовлул чӀурчӀав дунни бассейн бакьин бан багьлай бушиври ва бигар бивхьунни миккун аьркинсса харжлугъ дузал дан. Гьари цагу шинал ми азарханалий лавайсса даражалул медициналул кумаг байссабур 5000-нния ливчусса 200-шалтран. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Сергей Меликовлул кайлув шиннаралу тӀайла дурккунни республикалул ва муниципал органнал властирдал кайлувчитуращалсса совещание. Микку хӀазбунни республикалий ларгсса шинал бюджет шаллу баврил масъала, амма дайдихьулий сукку бунни тачӀав бакъачӀинсса марххана бувнугу тукӀ ва газ лишлай бушиврул масъаларду. КъатӀув дяркъудусса чӀумал къатраву газ ва чани лишлашивни агьалийначӀа дахъа хъанай дур шингу. Учин мукъун инсантал личӀлайбур я дукан, я дан къабухълай. Мунин бувну муниципал сакиншиннардал бакӀчитурал ва шяраваллал кайлувчитурал аьркинссар анавар хъинну ми диял дахъашивуртту духлаган дансса шартӀру лякъин. Сакин бан штабру, кӀункӀу бан му давривун активистал ва цала хущрай циппа кумаг булланччисса инсантал. МЧС-райн бахъа цайми инстанциярдайн агьалийнаща гӀувчин къабухълахъаву му къатӀайласса иш хъанахъиссар, мунил хъири бизан аьркинссар, увкунни Меликовлул. Шиккува бусан 2 кьинил мутталий Дагъусттаннал МЧС-райн бувкӀунни чани лившунни тӀисса 12 муниципал сакиншиннар дайисса ва 49 шяраваллавасса 89 000-нния ливчусса зангру. Агьаммул масъалу хӀакъирав бувсунни 2021 шиналнияр бюджетравун 22 миллиард ва 500 миллион къуруш арцул букӀшиву. Бюджетрава харж дуллалиссар миллатирттал проектирдайнсса арцугу. 2021 шинал харж къадурсса 12 миллиард къуруш арцул лирчӀухьурча, му диял дахъашиву ларгсса шинал чан хьуссар 13 миллиардрайн бияннин. ХӀакьинва байбихьин аьркинссар ккаккан дурсса давуртту биттур дансса кьутӀирду чичлай, амма анаваршив даврил даражалин асар хьун къабучӀиссар, увкунни Меликовлул ва ххи бунни арцу мянпятну харж даврину хьхьичӀунсса кӀан 40 бушиву ххуллурдал хозяйствалул министерство. Миннал арцу 100 процентрал мянпятну харж дурну дур. Цаллами ведомствардал бюджетрал арцу харж даврия бувсунни миннул кайлувчитурал ва мунихун республикалул кайлувчи хасну авцӀунни кӀулшив дулаврил идарарттай гӀувчӀансса гъилисса дукрарду шаллу даври. Аьмну ларгсса шинал хӀукуматрал дурсса даву ххуйчулин ккалккунни республикалу кавлувчинал ва мунихлугу барчалла гьувкунни хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимовлух. Дагъусттан Республикалу бакӀчи Сергей Меликовлу кавлувшиннаралу тӀайла дурккунни 2023 мулку шинал МахӀачкъала шагьру хьхьичӀунмай баврин багьайссан масаларду хӀазбуллайлсса совещание. Республикалу кавлувчинал чӀурчӀав дунни ва хархавар бакъасса хъунмасса мархала баврину хъинну чӀявсса шагьрулул цӀуцӀи кӀанттурду иялун дивчшиври. Жула тӀукӀрал халлу чӀявну зияшай кӀирисса погода дусса чӀумал, газрал мулчул хасса диял дакъашивуртту ялунличай кӀинттул мархала бувсса чӀумал, гьувкунни Меликовлул. Республикалу властьрал органнал аьркинссар хьхьичӀ бавцӀусса масалар дахбургулан агьалинал иттах ва мишшаллу буллан агьалинал херну куну. ХӀакьинусса кьини жула хьхьичӀ бавцӀусса цайла агьамрул масалну хъанахъиссар хъун шагьру хьхьичӀунмай баву, скверду баву, шуллисса зонарду чӀяру даву ва инсантуран бигьасса транспортрал хуллурду шшаллу баву. Мукун шагьру хьхьичӀунмай баншиврул иялагу аьркинссар хуллурду гьартаб буллан, жамаатий транспорт дацӀайсса остановкарду цил багьайсса, кьайкьайлул шшаллу дан ва хуллурдал асфальт багьайккун бихьлан, ххи бунни ялагу регионалу кавлувчин. Дагъусттан Республикалу хӀукуматрал председатель Абдулмуслим Абдулмуслимов ивунни Дагъусттаннал печатрал ва информациялул агентствалин коллектив пишалу байранналущал барча бан. ХьхьичӀва агентствалул коллектив ва журналистар барча бунни мунал Дагъусттан Республикалу бакӀчинал чулухагу. Шикква бусан, хӀакьинусса кьини ведомствалу кавлувшиннаралу буклай буссар 14 миллатирттал мазурдийсса ва 100 гӀурус мазрайсса газетру. Му бакъассагу ита бакьлай буссар 25 журнал. Январдалун 23-нни Сергей Меликовлу тӀайланнасса эфирдану жавабру дулунтӀиссар Дагъусттаннал агьалинал суаллахьхьун. 142 агьалина чӀа буллансса суаллу чӀявсса бушиври, ЖКХ-лул, хуллурдал, багьу-бизул ва ватан дурчла чиминнансса кумаграл хӀакьираву. Циналпагу суаллахьхьун тӀайлану жавабру дулун хӀадурну ура, увкунни Сергей Меликовлу цалла Telegram-каналдани. Агьалинаща цалва суаллу тӀайла буккан бюхъантӀиссар вопрос-меликову.ру тӀисса порталданихчин ва телефондалул 75 98 тӀисса номерданин уьвкуну кьабитан. Дербентулла районналий цӀанасса чӀумал датӀлай бур Пекиннал капусталул бакӀла хъия. Миккун бувкӀун бия Дагъусттан Республикалу шяраваллил хозяйствалул министрнал цалчинма заместитель Шарип Шарипов, шяраваллил хозяйствалул управлениялул начальник Юсиф Герейханов, Дагъусттаннал опытрубай станциялул директор Киштили Куркиев ва профессор МяхӀяммад Баратов. Шарип Шариповлу чӀурчӀав дунни Дагъусттандай бувгьушиври шалагу Аьрасатнав дугьан ккаккан дурсса каланналул хъуруннал 20 процент. 80 процент хъурунналгу дургьуну дур Ухсавнил Кавказрал федерал округрай. Макъсахьхьу кьини республикалу бацӀаврил центрданин бувкӀунни 1600 ливчусса аьрзарду. Мийгу хъанай бур уттинин цахьхьу кьини бучӀайсса нуэр 10 ххисса. ЧӀавми аьрзарду бия къатраву тӀукӀрищла шаврин багьайсса Дагъусттаннал ццурданул кавлувчи Султан Абдурагьимовлул бусаврин бувну, мархала бувсса, марчу бувсса чӀумал ияни дархъухьусса чӀумал агьалинал чулухасса аьрзардугу чӀярушайсса бур. Мунин бувну, му идаралул зузалтранса давугу чӀярушайсса дур. Жу бусарду «ЦӀусса хаварду». ТӀи вичӀи дишира хъиривсса передачалу.